Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ada tujuh sebab yang sangat mempengaruhi lemahnya iman. Lam udép tanyoe na tujoh boh penyebab yang membuat iman kita itu rusak. Iman itu makin lama makin tidak bagus, makin tidak bagus, makin reulok iman tanyoe. Al-bu'du 'anil ajwa'il imaniyah. Pertama, geupeugah yang membuat iman kita itu rusak karena kita jauh dari hal-hal yang membuat bagus iman. Ya, jauh dari hal-hal yang membuat bagus iman. Mana hal yang membuat bagus iman? Majalisuz dzikr. Salah satu di antara kekuatan iman, bagus iman, majelis zikir. Ya. Maka tanyoe terhadap majelis zikir, hadir mantong dalam majelis zikir, ka sangat terbantu, sangat beruntung. Walaupun hana tabeuzikir, bergabung saja dalam majelis zikir. Cit taboh lakban bak-bak. Bèk rôh tameuzikir. Hana peue-peue ka jih. Asai ka na lam majelis zikir, ka na keukuatan iman, ka lagak iman, ka teuseutrom iman. Karena majelis zikir itu bukan sifatnya pribadi, ka kolektif, secara menyeluruh geupeulagak lé Allah. Makanya takalon hadis tentang majelis zikir luar biasa. Pemutihan dosa tanpa kecuali siapa pun dalam majelis zikir. Rupanya, apa itu makna pemutihan dosa? Lagak iman. Maka dalam dah berzikir. Bèk dalam dah berzikir. Apa itu yang membagus iman? Majelis zikir, salat berjamaah, mujalasatus salihin, duduk dengan orang saleh. Nyoe pun ka langka, ya, ka langka. Bah, kiban tapeugah. Kiban tapeugah, abang peugah. Tamita ureueng saleh, tamita ureueng saleh. Sipet mata kalon lam gampông tanyoe. Kira-kira toh ureueng lam gampông tanyoe nyang ka jeuet kheun gobnyan saleh? Maka peugah lé, tantang lagèe ka hana lé meusidroe. Lam saboh gampông hana lé meusidroe ureueng saleh. Makanya nyan resiko rayeuk. Resiko rayeuk. Akibat nyan peugah, cit ka keuneuk lôn hana saleh cit. Beu-o cit ibadat hana teuga, le cit dosa. Makanya lôn peugah, pakon jeuet keu leumoh iman. Sedikit sekali charger rohani tanyoe ngon ureueng saleh. Taduek-duek ngon ureueng saleh. Meunyoe periode-periode awal, awai-awai, ramé ureueng saleh, mangat até nyoe. Óh ban takalon lam gampông-gampông na ureueng saleh. Nyoe óh ban takalon, sipet mata kalon lam gampông. Pat mantong gampông tanyoe maséng-maséng. Kira-kira na ureueng nyang jeuet taharab lam até tanyoe gobnyan saleh? Na? Uma. Hayut dah, hayut dah. Hayut dah. Peue makna hayut? Lagèe nyan keuh kritis. Ka rawan, ka masalah. Ka keuneuk mita lam gampông sidroe keu cuntoh balang, keu beureukat. Hana. Geukheun lé Hasan Basri, "Ikhwanuna indana aghla min ahlina." Nyang kadang kala saudara-saudara jauh lebih baik daripada keluarga sendiri. Kenapa? Ahluna yudzakirunana dunya, wa ikhwanuna yudzakirunana al-akhirah. Bahwa tidak sedikit keluarga kita, anak, orang-orang yang dekat dengan kita, semua bicara tentang dunia. Sementara orang-orang yang jauh, saudara-saudara yang jauh, masih ada harapan bimbingan akhirat. Karena pada deungoe bak aneuk, bandum, bah péng, bah bajée, bah Honda, bah HP, bah donya mantong ipeugah bak aneuk. Bah akhirat nyan peugah. Ipeugah lawét inong bloe eungkôt, bloe breueh, bloe boh tomat, bah peue saja kita. Bah akhirat, bah akhirat. Maka kheun Hasan Basri, tidak sedikit dalam hidup apa orang yang tidak dekat dengan kita kadang lebih baik daripada orang-orang yang dekat dengan kita. Lebih baik. Maka penting kita pahami apa yang membuat iman kita jadi buyar, pudar, tidak semakin bagus. Itulah karena dalam bentuk jamaah, lingkungan, masyarakat hana mendukung. Ibadat nyoe hana mendukung. Lagée tanyoe jak haji. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Dalam tas ini udah ada buku zikir. Tapi kena tengok. Jak, jak, jak. Jak, baik, baik. Ka keuneuk zikir siat dipakat jak, dipakat jak. Bék tui, bék tui. Apa itu namanya? Nyan keuh nyan nyang peureulôh lé, peureulôh lé. Hana keubuet dah. Hana keubuet. Hancur. Yang kedua, faqdanul qudwatus salihah lidzalika. Ya, bahwa di antara penyebab reuloh iman, hancur iman, karena hilang ikutan, hilang ikutan. Hana ureuëng nyang jeuet tacok keu teuladan. Ramé tanyoe peugah nyoe lagée lôn peugah-peugah mantong, peubuet dah tanyoe. Peugah-peugah mantong. Nyang jeuet keu ikutan tanyoe, geujak meunyoe geupakat ibadat, nyan hana, hana lé, hana lé. Ka keutot-tot. Nyan na. Kiban tapeugah. Ya. Alhamdulillah lah. Tanyoe bacut-bacut, walaupun kon ikutan, tapi ka teupakat tanyoe. Asai malam Jumat, ka ibadat ya. Asai malam Jumat, ka ibadat. Apa tu boleh teumpat lam dunia nyoe? Malam Jumat kosong, Sabtu kosong, Minggu kosong. Pokoknya padum toh malam mantong, malam kosong. Hana. Meuseumayang limong boh watée hana udeb meungeurasa. Pakon hana rapat pun udang tigo, rapat PHBI tigo. Nyang pakat ibadat bersama jeuet keu ikutan nyang hana. Makanya, reuloh iman tanyoe. Hana lé lam hidup ureuëng nyang jeuet taseutôt. Pakon hana ka saban lalu ka saban cap, ka saban cap ulée. Nyang keulhée, al-ikhtilat bi ahlil fusuq wal fujur min a'zamil asbab. Salah saboh penyebab rusak iman karena tanyoe selalu bergaul, bergelimang dengan orang-orang fasik. Ho-ho saja hana beutôi, ho saja. Geutanyoe pih hana beutôi, ngon pih hana beutôi. Akibatnya apa? Iman, akibatnya iman. Karena bandum kehidupan tanyoe ka bercampur baur bandum ahli fasik, ureuëng fasik. Nyang keupeuet, al-isytighalu syadid bi umuri dunya. Berlebihan mengejar dunia. Ya, isytighal, beurata, ulée jeuet iku, iku jeuet ulée, lé dunia. Pokok jih jungkat. Ka geukheun lé Nabi, "Ta'is abdad dirham, ta'is abdad dinar." Hiduplah kamu seenak kamu menjadi budak dirham atau budak dinar. Apa artinya? Kiblat udeb luar biasa, péng, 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 péng. Nyan yang terjadi. Makanya kon tamupat, tapi Tabongkar gaya udép nyoe kiban. Lam Ramadan, suasana 10 terakhir, contoh, kira-kira awak mita péng makin meukacuek, peu makin keundo mita péng? Makin meukacuek, meukacuek lé. Nyang meukat bajèe, kira-kira 'oh ka tô uroe raya, nyang ka itôh, pakon, nyoe jak ibadat, meunan mita péng. Nah, alhamdulillah. Makin uroe raya hanté 24 jeuem, 28 jeuem. Di meukat 28 jeuem. Meunyoe laén lagèe nyan cit, lagèe nyan cit. Meukat boh muncot, peue jih lah. Pokok jih mita péng, péng, péng. Nyan geukheun lé Nabi, geukheun lé Nabi tanyoe, salah saboh penyebab terganggu iman, rusak iman, luar biasa serius dengan dunia. Padahai tabacut nyan cit. Atau dengan kata lain, kan saban laju. Korban ka pensiun, oke, usaha bacut teuk orang. Meunan meuhojak, oke, usaha bacut teuk. Peulara iték, peulara manok. Peue ngon jih dah kon. Pokok jih bèk hana meuhojak. Cuman kira-kira meutamah teuga ibadat ngon tapeugèt usaha nyan, atau meutamah leulah ibadat? Meutamah leulah. Ka syukoe hék tajungkat. Peugawée neugri lôn ka syukoe hék tajungkat. Trok bak pensiun, pike lom, beu lom. Beu lom pensiun. Kira-kira na meutamah mewah lom? Hana. Peurakét itu bacut teuk, asai bèk tulak moto kaji. Itu tak harap. Ya, dan maka kheun Nabi bahayanya itu pengaruh kepada iman. Al-insyghal bi syu'unil aulad wal ahli an ta'atillah. Rahasia reuloh iman selanjutnya, terganggu dengan keluarga, anak, orang-orang yang tidak taat kepada Allah. Aneuk tanyoe hana taat, inong hana taat, lakoe hana taat, meulintèe hana taat. Uma, itu sangat bermasalah, sangat bermasalah ketika orang-orang yang di samping kita ternyata tidak membuat bagus iman. Ya, reuloh iman tanyoe gara-gara mereka. Yang keenam dari dua terakhir, tulul amal, panjang angan-angan. Iban panjang angan-angan. Hana piôh-piôh, ya, pemikiran-pemikiran tentang dunia, dunia, dunia. Iban kon lagèe droen jinoe. Ya, droen suhut droen nyoe. Iban suhut, badan mantong lam balè, até rumoh. Nyan suhut nyan jinoe. Maka tu ureueng suhut, tu ureueng suhut. Badan lam dunia, até u akhirat. Nah, lagèe droen badan lam balè, peutrok poh 12 malam pintu balè nyoe. Nyan tadi suhut. Hana meusapat, ambil badan lam balè, até lam balè. Hana até rumoh. Nah, makanya tu ureueng nyang meusapat badan lam dunia, até lam dunia, nyan geukheun tulul amal, panjang angan-angan. Yang terakhir, ifrat fil mubahat min aklin wa syarbin wa naumin wa kalamin wa khulq. Banyak makan, banyak minum, banyak tidur, banyak kalam, banyak kesibukan. Itu juga hancur iman. Banyak makan, minum, bobok. Makan, minum, bobok, kalam. Kalam. Peugah haba. Hana piôh peugah haba. Lagi. Ya, termasuk kesibukan luar biasa. Ya, sehingga pengaruh jih kepada reuloh iman, reuloh iman. Maka meucilon, ya, mari, ya, tapeuseuragam até, oh, bacut-bacut, tapeuteun, tapeuteun, tameulakèe bak Allah. Mudah-mudahan apa yang talakukan beugeuridha lé Allah, beugeuteurimong, geupeuamphon lé Allah. Walhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.